Merhabalar, burada mini parlatma polisaj kılağı alma makinamız var. Bunu bıçak bileyen arkadaşlar hobi olarak ya da tesbihçi arkadaşlar çok tercih ediyor. Bakın burada ufak bir polisaj var. Ucunda takılı olarak geliyor. Yön ayarı var, hız ayarı var. Hemen çalıştıralım. Bakın şu an çalıştı. Bu tarafa dönüyor. Şimdi bu tarafa dönüyor. Buradaki toggle aracılığıyla yönünü değiştirebilirsiniz. Buradan da hızını değiştirebilirsiniz. Ürünümüz bu şekildedir. Müşterilerimize hayırlı olsun.